Gagauziyanın düzmäk bakannıı geçirdi tender hem belli etti düzmäk kurumunu, angısı yapacek düzmäk işleri Kazayak küüyün kultura evindä. Angı işlär yapılacek, annattı Kazayak küüyün primarın yardımcısı İvan Momot. Был управление строительства, yaptı tender, возобновить etti işleri bizim Dom kulturada. Plannada yapmaa bu yıl раздевалкаlı bizim artistlerä, neredä olsun sıcak, diişmää, hem dä sanuzellı, yannaşık bulunêr Ladıkada. Ondan sora bıldır çekettirdiydik отопление, isteeriz başarmaa, ani Dom kulturada olsun sıcak, da olsun bütün yıl, neredä bizim kollektivlerä işlemää. Sevda ansamblisinin öndercisi Pelageya Çoban seviner, ani işlär başladılar da ilerleerlär. Bu pek önemli bir iş, neçinki uşaklarda, artistlerdä, angıları çalışaceklar kultura evindä, lääzım olsun sıcak hem kuytu koşullar. Pek islää, ani geçirildi sıcak uşakların tanţevalnıy zalına, grimörnıйlar da var. Olêr iş, ani sanuzlı yapêrlar. O pek büük iş. Neçinki şindiyädän yoktu, pek zordu. Halis uşaklarlan, taa da biz düşüneriz, ani onnara lääzım yapmaa bu usloviyaları. Bu işlerdän sora plannarda var diiştirmää sţenayı, neçinki başka kompaniya yaptıı işlär diil gayet kaliteli, da lääzım olacek sţenanın üstünü düzmää taa bir kerä. Oleg Dulogla, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.